pas digeber gitu. Ini jadi saringan doang biar bunyi. Dah 9 juta doang. Ini biaya pasangnya 250.000 kan. Kali sama artis soalnya ya. Iya, belum. Sombong amat. Berak bang lu bang. Tai itu enak. Itu kan knalpot mobil sebenarnya. Lu kelopet mobil. Iya. Jadi kalau yang truk biasanya suka digas. Tapi bohong. Nyalain bang. Tobat bro, tobat.